Japan to tighten exports of chip manufacturing equipment. 日本が半導体製造装置の輸出を厳格化へ。chip は semiconductor chip のことで半導体です。chip manufacturing equipment は半導体を製造する装置です。まずはニュースのリードです。Japan is tightening export controls on semiconductor manufacturing equipment. 今度はトムさんに読んでもらいましょう。Japan is tightening export controls on semiconductor manufacturing equipment. Japan is tightening export controls. 日本が輸出管理を厳しくしようとしています。on semiconductor manufacturing equipment. 半導体製造装置に対する。国際的な安全保障をめぐる環境が厳しくなる中、政府は中国などへの先端半導体の製造装置23品目の輸出管理を厳しくする措置を新たに行うと発表しました。それではニュース全体を通して聞いてみましょう。内容を把握するための一つ目の質問です。What will exports to China or other destinations not on the white list need each time? What will exports to China or other destinations not on the white list need each time? 中国やその他のホワイトリストに載っていない目的地への輸出は、その都度何が必要となりますか？ White list、警戒する必要がない対象国の一覧表に注意して聞き取ってください。Japan is tightening export controls on semiconductor manufacturing equipment. Other countries are taking similar measures due to growing concerns over security. Exports of such equipment to China will face stricter procedures than to 42 listed countries and territories, including the U.S., South Korea, and Taiwan. The restrictions will go into effect in July and will cover 23 items. Exports to China or other destinations not on the white list will need the approval of the trade minister each time. This measure is aimed at preventing technology from being diverted to military use. We want to fulfill our responsibilities to the international community as a country with advanced technology, and we want to contribute to international peace and security. The U.S. has already strengthened export restrictions to China. It has been calling for similar steps by other countries, especially Japan, which holds a large share of the chip manufacturing equipment market. 中国やその他のホワイトリストに載っていない目的地への輸出は、その都度何が必要となりますか？ニュースの前半を確認していきましょう。Other countries are taking similar measures due to growing concerns over security.Other countries are taking similar measures. 他の国々は同様の措置を講じています。Due to growing concerns. 高まる懸念のために。Over security. 安全をめぐる。Exports of such equipment to China will face stricter procedures than to 42 listed countries and territories, including the U.S., South Korea, and Taiwan.Exports of such equipment to China, そのような装置の中国への輸出は will face stricter procedures より厳しい手続きに直面するでしょう than to 42 listed countries and territories リストに掲載された42の国と地域への輸出よりも including the US, South Korea, and Taiwan 例えばアメリカ、韓国台湾といった。The restrictions will go into effect in July and will cover 23 items. The restrictions will go into effect. その規制は効力を持つ予定です。In July, 7月に。And will cover 23 items. そして23品目を対象にする予定です。Exports to China or other destinations not on the white list will need the approval of the trade minister each time. Exports to China or other destinations not on the white list. 中国やその他のホワイトリストに載っていない目的地、つまり国や地域への輸出は will need the approval of the trade minister. 経済産業大臣の承認が必要となります。Each time.その都度、
ここに質問の答えがありましたね。That's right. The answer to the question is the approval of the trade minister. ホワイトリストに載っていない目的地への輸出でその都度必要となるものは The approval of the trade minister 経済産業大臣の承認ですね。続いてニュースの後半、2つ目の質問です。Which country has already strengthened export restrictions to China? Which country has already strengthened export restrictions to China? どの国が中国への輸出規制をすでに強めていますか？強めるを意味する動詞、strengthen の主語に注意しながら聞き取ってください。This measure is aimed at preventing technology from being diverted to military use. We want to fulfill our responsibilities to the international community as a country with advanced technology, and we want to contribute to international peace and security. The U.S. has already strengthened export restrictions to China. It has been calling for similar steps by other countries, especially Japan, which holds a large share of the chip manufacturing equipment market. どの国が中国への輸出規制をすでに強めていますか？まず、西村康稔経済産業大臣の会見での言葉を英訳したものです。This measure is aimed at preventing technology from being diverted to military use. This measure is aimed at preventing この措置は防ぐことを目的としています。Technology from being diverted 技術が転用されることをto military use 軍事利用に西村大臣の言葉が続きます。We want to fulfill our responsibilities to the international community as a country with advanced technology. We want to fulfill our responsibilities 私たちは責任を果たしていきたいです。To the international community 国際社会への as a country with advanced technology先進技術を持つ国として And we want to contribute to international peace and security. And we want to contribute そして私たちは貢献していきたいです。To international peace and security 国際的な平和および安全に The U.S. has already strengthened export restrictions to China. The U.S. has already strengthened アメリカはすでに強めています。Export restrictions to China 中国への輸出規制をここに答えがありましたね。Correct. The answer is the U.S. 中国への輸出規制をすでに強めているのは The U.S. アメリカでした。最後の文です。It has been calling for similar steps by other countries, especially Japan, which holds a large share of the chip manufacturing equipment market. It has been calling for それ、アメリカは強く求めてきました。Similar steps by other countries その他の国々による同様の措置を especially Japan 特に日本による which holds a large share それは大きなシェアを占めています of the chip manufacturing equipment market 半導体製造装置の市場のそれではもう一度ニュースを通して聞いてみましょう。Japan is tightening export controls on semiconductor manufacturing equipment. Other countries are taking similar measures due to growing concerns over security. Exports of such equipment to China will face stricter procedures than to 42 listed countries and territories, including the U.S., South Korea, and Taiwan. The restrictions will go into effect in July and will cover 23 items. Exports to China or other destinations not on the white list will need the approval of the trade minister each time. This measure is aimed at preventing technology from being diverted to military use. We want to fulfill our responsibilities to the international community as a country with advanced technology, and we want to contribute to international peace and security. The U.S. has already strengthened export restrictions to China. It has been calling for similar steps by other countries, especially Japan, which holds a large share of the chip manufacturing equipment market. Listening point. このコーナーではニュースを聞いて理解するために押さえておきたいリスニングのポイントを紹介します。今回は早くてよどみない英語になれる方法
です。まずは西村経済産業大臣の発言の吹き替え部分を聞いてください。This measure is aimed at preventing technology from being diverted to military use. We want to fulfill our responsibilities to the international community as a country with advanced technology. この部分、非常に早口でこなれた英語でしたね。キャスターが読むニュースと違って聞き取りにくいと感じた方もいるかもしれません。実はこうした英語をしっかり聞き取れるようにすると、実際の会話やビジネスの場でも応用が効きます。リスニングのコツは音声の特徴をしっかりとつかむことです。まず自然に話す場合、単語の最後の子音をはっきり発音しません。次の部分を aimed, at, preventing に注意して聞いてください。This measure is aimed at preventing technology from being diverted to military use. aimed は aim に、at は a に、preventing が preventing に聞こえます。もう一つのアメリカ英語の特徴は、単語の真ん中の t がラ行の音になります。responsibilities と international に注意して聞いてください。We want to fulfill our responsibilities to the international community. responsibilities が responsibilities, に、international がinternational, になっていましたね。人によっては international の inter が inner に聞こえるかもしれません。今後もキャスターが読むニュースだけではなく、自然な英語やインタビューが入ったニュースを取り上げていきたいと思います。お楽しみに。Today's Takeaway お持ち帰りポイントです。今回は measure の豊かな使い方です。ニュースでは measure は similar measures 同様の措置という表現の中で使われていましたが、この measure という単語にはいろいろな意味合いがあります。最も基本的な意味は寸法、大きさ、広さです。例えば I bought a made-to-measure jacket. オーダーメイドのジャケットを買ったのように使います。made to measure はハイフンで結んで一つの形容詞として扱われ、意味は寸法を測って、寸法に合わせて作られたです。よってオーダーメイドのと訳せます。次に程度、度合い、限界といった意味でも使われます。例えば beyond measure, above measure, は測れる度合いを超えてといった意味から極度に、計り知れないほどにという意味になります。例えば Otani is talented beyond measure. というと、大谷選手は計り知れない才能があるですね。三つ目に私が好きなメジャーを使った言い回しをご紹介します。take one's measure で誰々の人物、素質、才能を見定めるといった使い方があります。例えば When I first met John, I took his measure. というと、初めてジョンに会ったとき、彼の人となりが分かったという意味になります。ただし、私、I が店員や仕立て屋さんの場合は、採寸するという文字通りの意味になります。メジャーには他にも今回ご紹介できなかった意味がたくさんあります。辞書で調べると面白い発見があると思いますよ。